Este poema se llama Demasiadas amas de casa. Uno recorre la mitad de la calle, se detiene y escucha el estruendo. Todas las madres, a la vez, a través de sus móviles, están hablando con sus hijos. Las deseas a todas, pero sabes cómo sería con ellas. Son ya demasiadas amas de casa. También deseas a sus hijas y a sus hijos, pero sabes también cómo sería con todos ellos. Son ya demasiadas partidas de ruleta rusa. Debes apresurarte y llegar pronto a casa, antes de que bebas, hasta enterrarte la boca en un charco de barro. Y ya en el hogar asómate a la cristalera y atisba el atardecer como una cortina colgada entre edificios, grúas y canciones. Y no te escuches decir que ya no temes morir, que solo temes haberte equivocado. Es una virtud tuya echarse a perder de este mundo y de esta manera. Destruirse hasta los mismos cimientos, pero un defecto regordearse en ello. Te castigas la vanidad clavándote el tenedor en el dorso de la mano, mientras tienes invitados y estás liado con las ensaladas. Aprietas fuerte, como si te impulsaras para saltar un muro. Atraviesas piel, nervios y tejidos hasta clavarte en la madera y pedir perdón a Geppetto y disculpas a tus invitados por la demora. Desde aquí, parado en la mitad de la calle, ves con claridad que los coches siempre circularon en ambas direcciones. Hay un mensaje y crees captarlo. La botella en el vientre de la ballena tenía un remitente. ¿Jonás, Pinocho o Ahab? ¿Quién eres de todos ellos? Llevas andando casi 50 años en los zapatos de otro, el eterno fraude del falso Mesías. Y todo, absolutamente todo, ya fue dicho anoche por televisión. Estos amigos que ya no lo son, damnificados asesinos que mantuviste en nómina, con sus mujeres, amantes que aún lo son, con su dolor subvencionado, sus reproches, como balas locas en busca de Ulises, mientras tú coges el sacacorcho delante de los pretendientes y te lo clavas sin apuntar en el corazón, de a poco, no vaya a quedarse dentro el tapón. Así te sentiste cuando sentías, cuando ella te dijo algo que ya no recuerdas, que se iba, que se quedara, que la llamaras, o quizás no dijo nada. Solo duró aquello, su dolor fue rutina y espejo de madrastra. Te disculpas, mejor el postre en el terrado. Subes las escaleras, arritmia, infarto, tedio, dolor muscular, todos ellos insignes miembros del equipo olímpico de vela. Desde la ventana en los 60 hubieras disparado canciones interpretadas por Sara Bauman en IFI, pero ahora te limitas a esperar los licores mientras alguien canturrea: Somos Dallas, somos Jerusalén, somos edificio Dakota. Disparaste a Jackie y diste a Jack.